tere! Hea meel, et te kõik siin olete. Hästi huvitav tunne on, et me ei kuule inimeste hääli, kes meiega on. Aga mina olen Helen Sulg, Jõhvi Gümnaasiumi endine õppearendusjuht ja Karise kolleeg. Ja Karis, sina tutvustad ka ennast äkki. Ja tunni aja jooksul mina räägin sissejuhatuse, Karis räägib praktilist poolt ja siis on selline mõte, et te saate ka ise läbida sellise mapi koostamise kogemuse, et siis seda paremini koolis maha müüa või oma praktikas kasutada. Et jah, ma natukene Ja, olen uurinud siis seda spordipsühholoogiat ja arengupsühholoogiat ja tegelikult saanud põhiliselt inspiratsiooni ülikoolist, et kunagi õppisin Ameerikas ülikoolis ja siis esimene asi, kui me sinna läksime, meile pisteti kätte sellised registraatorid, kus olid vahelehed ja iga õppeaine juures oli siis õppeaine ühike tutvustus, mida tegema peab selle kursuse käigus ja siis pidid ise seadma oma eesmärgi ja lõpus õpetaja annab sulle hinnangu ja sa ise annad hinnangu. Ja see nii öelda arengumapp või õppimapp, et ta toetab just seda kujundava hindamise loogikat ka, et sa hindad ise, sead ise oma eesmärke ja nagu süvened rohkem oma tugevustesse, nõrkustesse, peegeldad ise endale, ise ennast, sead ise eesmärki, omad oma eesmärki, et see on selle asja mõte. Ja võibolla üks selline sarnane asi praktikast mul siin endal kodus on, ma näiteks teen sporti, mul on selline arengumapp, aga no see on nii vana kool, kui see nüüd kuskil ära kaob ja keegi siit väikese kirja, sest midagi aru saab, noh, ma ise võibolla heal juhul saan. Et selge on see, et see on väga siuke eilne päev. Et lähme siis sinna sisse, et miks? Et see mõtte viis, miks üldse enda arengut jälgida, selline mõtete logiraamat, see iseloomustab ajaloos väga palju edukaid inimesi, kes on seda nagu tööriistana kasutanud, kes siis jälgivad oma mõtteid, on kohal. Ehk siis võtavad ise vastutuse enda elu või siukse hariduse või teadmiste loomise eest, peegeldavad ise endal oma arengut ajakohastavad eesmärke. Ja neid näiteid on siin küll ja küll, et mõned nimed panin ka, et kes on siuksed kuulsad päevikupidajad. Ja mis ta veel annab noorele või kui näiteks ka koolist üritate õpetajatele öelda, et nad võiks seda juurutada või oma aineraames juurutada ja lastele peate justkui motiveerima, siis üks asi on see, et see on kindlasti ettevalmistus ülikooliks, sest arenevad e-kompetentsid ja oskus dokumenteerida paber- ja e-keskkonnas oma arengut. Teine asi on see, et siit arengumapist saab õpilane ka sellise portfoolio või blogi kogemuse. Paljud muidugi on juba tublid blogijad ja Instagrammerid, aga tegelikult sellise natuke igavama õppeaine tasandil väga selliste õppimappi täna ei peeta. Ja kolmas selline puht selline isiku arengu, enesearengu mõistes lisandväärtus on see, et sa ise hakkad ka oma isikliku elu juhtima, et mis iganes see siis on, et kas kellegil on dieediprogramm või kellegil on spordiprogramm või mingisugune pere aasta unistused, mida teha, et siis sinna poole teadlikult liikuda. Mis veel? Aju teadus ütleb, et see, mille ma näpuga ära kirjutan või asen läbi kirjutamise ja olen sunnitud ennast väljendama, siis on suurem tõenäosus, et see jääb mulle ka meelde ja ma teadvustan, mida ma tegin, ehk see kinnistab mõtteid. Teine on see asi, et kui meil on ajalugu meeles, siis me saame tuleviku ajakohastada ja planeerida paremini. Ja siis ka selle sama kujundava hindamise loogika, millest ma rääkisin, et kui sa ise näed oma tulemusi, siis see motiveerib sind ja samas sa saad kogu aeg oma eesmärke ajakohastada. Mis veel? No see enese väljendamine, ehk siis ka kirjalik eneseväljendusoskus, korrektsus, loobus, ka see on selle asja lisand väärtus, sest et kui nüüd hiljem Karis näitab asja, siis tal on väga palju väljundeid, kuidas seda saab teha. Ja muidugi see emotsioonide töötlemine, enesepeegeldamine, tagasisidestamine on need, mis on põhjused, miks seda kasutada. Et kui meil see vanakool on siis õpik ja töövik ja vihik, siis nüüd on mõte selles, et me enam ei kirjuta asju vihikusse, vaid peamegi siis sellist portfoolio maailma. Ja siis ta võiks ju istuda kuskil pilves, Google Drive'is või Dropboxis, PowerPointis, et õpilane harjub ära sealt pabermaailmast vaikselt digimaailma tulema, sest et see on jälle see, mida ta tööjõuturul ootab ees.
Mis veel? Meie üks loogika Jõhvis, kui me alguses seda siis sisse seadsime, oligi see, et meil on MAP-registraator, millel on vahelehed, seal on perioodi tunniplaanile vastavalt iga õppeaine sees ja igas vahes tunnimaterjalid. Ja siis see sama kujundava hindamise loogika tõttu toimub ka siis eesmärgistamine ja hindamise etapp. Aga nüüd ilmus siis sinna pildile ka see elektrooniline pool ja mis on selline tuttav ka ettevõtete ja riigiasutuste asjaajamises on see probleem, et osa asjaajamist on paberil ja osa asjaajamist on digitaalne. Et see on võib-olla selline esimene ja suurim hirm või takistus, mida siis õpetajad toovad või siis kasutajad. Et kuidas seda mappi paber elektrooniline kombineerida. Sest et põhimõtteliselt see mappregistraator peaks olema ka e-vormis olemas. Mis veel võib-olla nõuandid meie vaates on see, et kui seda mappi nüüd juurutada kuskil õppeaines, siis kindlasti on seal oluline anda õpilasele see loomingulisuse võimalus. Mingid tehnilised oskused on kindlasti vajalikud, ehk siis sissejuhatav loeng sellest, kuidas seda mappi luua. Ja tegelikult võiks ju olla boonuspunktid hindamisel, mille noh, ta saaks siis nagu plusspunkte selle eest. Et, ja pluss siis võib-olla see ka, et õpilased kõik oleksid ise sellises jagatud keskkonnas, et nad saaksid ka üksteise mappe näha, et me õpiks ka sellist jagamismajandust, et jällegi maailm nagu liigub sinna, me kohati oleme väga oma autori õigustes ja sellises kadeduses kinni. Noh, teine pool on see, et kindlasti kui midagi juurutada, siis on see usaldaga kontrolli, ehk siis iga perioodi lõpp või jooksev ülevaatamine võiks toimida mingisugused väiksed Beats Brainik trahviringid. Ja võib-olla öelda ka õpilastele välja, et see mapp on kohustuslik miinimum, et kursust üldse läbida. Noh, eriti valikainete puhul. Ja mis veel ma arvan ise, et selle asja juurutamisel on õpetaja roll võtme tähtsusega, et kui õpetaja ise nagu ei oska seda luua või tal e-pädevus ei ole, siis nende nagu nii-öelda neile selle idee maha müümine haridustehnoloogide kaudu, et kui ma täna nagu mõtlesin, et mis selle tunnikese väljund võiks olla, et kui mõned teistki võtaksid selle üle ja suudaksid oma koolis õpetajale selle maha müüa, et siis ma usun, et see kindlasti nagu jälle õpilastele tuleb ainult kasuks, noh, nii digipädevuste kui edasises elus hakkama saamise mõttes. Et ehk siis võib-olla tasub ka õpetajal endal see arengumapp teha, mis nagu Jõhvis on ka juurdunud, nagu Kari Siljem räägib. Et neil peaks nagu tekkima see arusaamine, miks see vajalik on, siis tööriistad, et kuidas seda teha ja samamoodi siis haridustehnoloogi tugi. Vist ongi kõik, et kas meil seal teises aknas on võib-olla küsimusi veel? Võib-olla laseme selle praktilise osaga edasi, Karis. Ja tulevad äkki siis lõpus pigem need küsimused, kui nad. Aga mul on siis avalehena ongi kohe võetud lahti see sama Eleni esitlus, mis sisaldub selles näidismappis ilusti, et kui keegi hiljem soovib seda kuskil kasutada või esitleda, et on siin täitsa olemas. Aga ma alustaksin siis ikkagi avalehest ja meie oleme siis näinud seda selliselt, et avaleht on õpilase enda leht. Ehk siis tegemist on enne kõike digitaalse õpimappina, mis sisaldab endas e-portfooliot. Ja ta võiks siis olla enne kõike ikkagi õpilase enda keskkond, mille ta kujundab enda päraselt. Ja see osa, mida meie siin näha sooviksime, oleks see e-portfoolio osa. Ja meie oleme tõesti alustanud õpetajatest, ehk siis eelmisel aastal, kui alustasime tuleviku õpetaja programmi läbimist ühiselt koos, sai valitud just Google keskkond, kõik õpetajad omavad niigi erinevaid kontoid ja keegi tahnud kuskile veel mingisugust lisakontot. Samas Gmail aadress meil kõigil on olemas pilvepõhisteks õppeks ja otsustasime liikuda siis Google Sitesi peale. Ja see omakorda pani mõtlema õpilaste peale, et millist keskkonda valida, kui alustada nüüd digitaalse õpimappiga. Ja loomulikult me jäime selle keskkonna juurde, sest siin on olemas õpetaja tugi. Et ei ole haridustehnoloog see, kelle juurde siis tingimata peab pöörduma, aga iga meie õpetaja on täpselt samamoodi pädev suunama toetama
sest nendel endal oma portfooliot on samuti samas keskkonnas ja jooksvalt me siis täiendame ja liigume nendega edasi. Nii ma proovin. Nii on parem. Aga selle te kerisin ta tegite korraks kooli poolt kokku, siis Põhjamaa aga mis on, mida siis Google'i puhul peab arvestama? Et piisab tõesti, kui õpilasel on olemas Gmaili konto ja ta lähebki aadressile sites.google.com, logib ennast sisse Natuke ja saate saabki tunnemaks, palun hakata ka. oma mappi looma. Aga mida meie võib-olla oleme näinud siis selle mappi osadena, mis siin võiks olemas olla? Et nagu ma ütlesingi avalehena, kõigepealt siis õpilane ise, kes ta nii on on tema okei, okay, keskkonnad. Ja olen toonud ja mõned me võtame siis näited lahti selle siia. See mappide sites.google.com, loomine meil siin algas, ma otsisin paralleelselt. internetist ja õnnestus leida siis tõesti ainult Marina Kurvitsa mõned näited, mida ta on siis informaatika tunni raames teinud. Kuna meie aga eeldame ja soovime läheneda ka ainetepõhise lõiminguna, siis me otsustasime, et me loome need mappid õppimise aluste aines ja õpilased hakkavad kõikides aines loodavaid digitaalseid kas siis õppematerjale või mingisuguseid töid, mis tuleb digitaalselt sooritada kuskil veebipõhistes keskkondades, iga aine alla ilusti lisama. Mis nüüd on Google'i selline omapära, on see, et ta tahab hirmsasti kõik panna tähestikulises järjekorras. Seega natuke see meil tuli mõelda, et digipädevused eraldi lehena see ilusti välja tuua, kuna üheks sisendiks selle mappi loomisel oli õpilastes sellise kindluse tekitamine, et ta on kursis, mis asjad need digipädevused on, mille osas see tasemetöö järgmisel aastal toimuma hakkab nii 9. kui 12. lõpus. Ta saab ilusid ülevaate, et selle ühe lehe nad võivad kas või copy-paste endale sarnaselt luua või valida, mida nad parasjagu endal sinna panevad, aga et nad on selle info sees, et mida täpselt ja mil moel neil kontrollitakse. Et siin on olemas siis nii lähtedokumendid, põhivaldkonnad, lahti kirjeldatud riiklikust õppekavast digipädevus, toodud välja HITSA poolt siis kokku pandud digipädevuste mudel. Ma teda korraks nüüd avan. See tõesti näitab ära, et millises kooliastmes, millisel tasemel, milliseid pädevusi eeldatakse. Ja jällegi see teadmine, et millega meie kohe kokku põrkusime, et kui õpilane ikkagi lõpetab gümnaasiumi, siis talt eeldatakse kõikide teiste tasemete läbimist. Kui me klassis ka küsisime õpilastelt, et millal teil oli informaatika või midagi arvutiga seoses ja mida te õppisite, siis mõni vastus tuli, et 5. klassis ja ainult tekstitöödlust. Et sellisel juhul tegelikult on päris palju vaja tööd teha. Nii. Ja selle me täiesti ise lõin, milline oleks nagu minu nägemus. Ja küsisin siis ja lisaks, et mida õpilased ise siin näeksid. Ja liiga vist. Ja täpselt. Aga ma enne, kui me selle saite lahti võtame, ma näitaks ära siit lisaks veel ühe osana, eks ju, et mis kui tähestikulises järjekorras neid panna, et siis tõesti see digipädevuste osa, mis neid ees ootab, siis on e-portfoolio ja lõpuks ka linkikogu, et linkikoguna, ma hetkel ei näe, aga avaneb kindlasti kohe, võime siis kasutusele sümbaloo, ehk hästi palju on neid keskkondi, ja õpilased kasutavad, et kõik oleks nendele mugavalt visuaalselt nagu äppidena silme ees, siis sümbaloo võimaldab tõesti näiteks ühe klikiga minna keskkonda, kus nendel on parasjagu siis infot vaja leida. Ja seda sümbalood saab siis panna ka endale täiesti veebibrauseri avaleheks.
et vidutada on teda võimalik teha erinevaid neid veebmikse täiesti erinevate teemade kohta ja lisada siis sobivaid. Nii, aga taustainfona on meil tegelikult lisaks veel lisatud ka, et millest alustada, mida peaks sisaldama võibolla see õppimapp ja mil moel ta õpilast toetab, et kui näiteks e-portfoolios minna näiteks esimese aine juurde, siis meil on täiesti välja toodud ka struktuur, mis õpilast peaks toetama. Ta lisab enda õppiülesande kirjelduse, kopeerib kas lingi või vistutab enda tulemuse ja kolmandaks püüab ka siis reflekteerida. Ta kindlasti pea nüüd kõigile nendele küsimustele vastama, aga need ole sellised toetavad küsimused, millest võib siis oma refleksiooni puhul lähtuda. Ja lisaks jäägi natuke tehnilist infot siia toodud, et on siis kahe variandi puhul võimalik valida erinevate ainete loomisel, et kas ta otsustab veebiformaadina puhul või veebiformaadi kasuks, nagu siin näha hetkel on, või teine asi, ma vaatan kohe, kas mul teisel ainel on teine pandud, see oli ajalooal, et või ta otsustab hoopiski blogi variandi kasuks. Ja sellisel juhul on lihtsalt võimalik, iga postitus langeb alla, uus postitus tuleb üles ja tagantjärgi neid ka muuta. Aga lähme siis võibolla tõesti selle loomise juurde. Me oleme siin lõpus toonud ära just õpetajaid toetavad mõned lingid, näiteks õpimap keskkonnad ja õpimapi loomine. Ja välja toonud just Google vahendid, kuna täpselt samamoodi siis õpilaste puhul, et oleks üks konto ja liiga palju ringi kõndimist veebis, siis või vähendab, ei ole kohustust muud teha ja on olemas toetajad. Ja kes nüüd soovivad kaasa teha, siis ma alustaksin täiesti nullist. Selleks peaks siis aadressiribal sisestama sites.google.com ja logima ennast sisse enda Google kontole. Ja kui ma nüüd olen enda Google kontol sees, siis meil on siin hästi palju erinevaid katsetusi tehtud just sellepärast, et näha ja teada, kuidas erinevad valikud käituvad, mida võimaldavad. Et mapi loomine iseenesest on üks 12. klassi lõpetamise või tasemetöö digipädevus. Nii või teisiti nad peaksid seda oskama ja miks mitte siis seda õppimapi näitel kohe nendega koos läbi teha. Et mapi loomiseks võtan siis Create ehk loogonto. Ja mis on kõige olulisem koht, et hiljem mitte alt minna ja ei peaks siis võibolla hoopiski uut mapi looma hakata, on selle template'i valimine. Et õpilased hirmsasti tahaksid võtta mõnda sellist ilusat kirjut või siit proosida juurde. Siin tegelikult on täitsa olemas ka e-portfoolio blanke, aga me oleme neid kõiki testinud ja mis on need miinused, nad jäävad kuskil raami kinni. Ehk midagi on ette antud ja kui ma tahan midagi teistmoodi teha või omamoodi, siis ma ei pruugi seda saada. Või nad ilmuvad kuskile sellistesse kohtadesse, kus ma neid näha ei tahaks. Ehk siis igal juhul alustada selle esimese blank template'iga ja valida selline variant, mis mind piirama ei hakka ja annab minu loovusele siis laiemad piirid. Ja siis ei olegi muud, kui ma lisan seda lehekülje nimetuse. Et õpilastel nad ei pea ju olema tingimata digitaalsed õppimapid, võib olla nende näiteks mis iganes digipesa. Ja õpilane võib olla siis võiks ikkagi kasutada eesnime näiteks, kui ma võtaksin võtame siis Pauli ja Pauli digipesa. Ja üldjuhul ta aadressis see pakub siis täpselt samamoodi tulenevalt pealkirjast, aga seda on siis võimalik siin muuta. Või kui sarnane nimetus on juba kasutusel, siis ta punasega viskab kindlasti, et vali midagi muud või sõnasta ümber. Ja nüüd võt siin teema valikul Select Team, et siin ma tegelikult saan visuaalselt algsele
puhtale plangile anda siis mingisuguse visuaalse välimuse. Et ei ole seda hirmu, et ta jääbki nüüd siis päris tühi, õpilased ikkagi tahavad tal kuidagi pidi oleks ka värviline. Ja lähen siit siis täiesti võtan ühe suvalise hetkel valikust. Ja hetkel ei olegi rohkem muud, kui ma ütlen talle, et ma ei ole robot. Vahest ta annab ka mingisuguseid erinevaid ülesandeid, et vali mingisugused sarnased pildid või kujundid, aga hetkel saame lihtsamalt. Ja create siis loob. Ja minu õpipesa tegelikult ongi olemas. Ka paljudes õpilaskonkursidel osalemiseks on ju tegelikult õpilaste vaja luua enda koduleht või blogi, et üldse konkursil osaleda saad, et ka siin ta tegelikult aitab ja ajab asja ära. Ja siis hästi lihtsad loogikad, et kui ma nüüd siin Google Sites keskkonnas tahan hakkad midagi muutma, siis nagu pea igas veebipõhises keskkonnas on siin olemas liiatsi märk edit page ja täpselt lehekülg, mis mul eelnevalt oli siin välja toodud või ära märgitud, selle mulle siis muutmiseks avab. Ja selle kodulehe ehk avalehe asemel olekski mõistlik panna kahe õpilase nimi, et just seda, et välistada seda hilisemat tähestikulist järjekorda. Mis kui on, on see siin on see, kui ma näiteks avalehe ja õpilase Facebooki nimi, kodulehe või Instagrami ringi panna? Et ta ei hakkaks seda viskama kuskile poole. Et mis aitavad seda tähestikulist järjekorda küll vältida on numbrid, ehk ma peaksin siis kas enda alame lehed ära numerdama 1, 2, 3 või ka ainetega, et kui me tõesti tahame, et mõni aine on teisest eespool ja tahame välistada tähestikuse järjekorra. Aga siia ma siis panengi, et no näiteks Paul Sildnik ja võib-olla selle siis jälgu isegi piisab. Loomulikult selle sisu osa, et mida õpilased siia lisavad, et kuidas nad selle kujundavad, et siin on jällegi hästi lihtne, et kui me võtame võrduseks slaidide koostamise, siis siin üleval menüüs on selline valik nagu layout ja sarnaselt siis slaidi esitusele ma saan tegelikult valida, kuidas ma selle ehe jagan. Näiteks võin võtta ka kahese jaotuse, kus ma saan tõesti ühele poole võib-olla kirjutada endast, teisele poole panna pildi või võtta ka sellise jaotuse, kus ma saan võib-olla alumises osas tuua ära selle lehekülje Creative Commons litsentsi ja lisainfo selle kohta, et kui ma tõesti tean, et keegi minu lehte võib-olla hakkab kasutama, et siis ma otsusen ise, et millised õigused ma enda loodud materjale siin annan. Ja samamoodi tööista real kõik valikud nagu tekstitükluses, mitte midagi keerulist ei ole. Võib-olla ainuke keerulisem mis võiks ma tõenäoliselt seda ära kustutada ei saa, ma pean lihtsalt vaatama, et kuhu ta täpselt mul see info minema hakkab ja kopeerin siia embed koodi, panen preview, update ja nähtavale ta tuleb mul siis, kui ma panen salvesta. Et see on see ainuke koht, mis on tekitanud raskus ja ka selle kohta on ka erinevaid videojuhendeid YouTube'is saa olemas. Ja, või kui sa tahad näiteks tuua sellisel, ma kohe näitan siin teiselt, nagu me oleme linkikogu loonud, et mul on kuskil loodud enda, kuskil teises keskkonnas see asi valmis ja ma tahan teda viistutada. Ehk ma ei lisa mitte linki, vaid ma lisan ta sellisel avatud kujul. Et tegelikult see sümbaloo on minu võib-olla veebibrauseri avalehena loodud, aga ma saan teda viistutada siis enda mappi avatud kujul ja ma saan teda interaktiivselt ka enda mapis kasutada.
see on see koht, et vähem klikke ja rohkem võimalusi. Ja me võime seda näiteks, kui ma võtangi enda sümbaluu, mis ma igapäevaselt kasutan või kui no, õpetajatel on ka digimappe, ma ilmselt ei saa panna, et siin on mul kokku koondatud lihtsalt õpilaste digimappid, aga enda omaga ma võin teha katsetuse täitsa. Et tegelikult on igas keskkonnas jagamise ehk sheerimise koht, kus ma saan... Kus ma saan võtta embed koodi. Ehk embed kood on see, mille abil ma saan siis asju viistutada. Ja ma lihtsalt kopeerin ta. Lähen näiteks pesasse. Ütlen talle, et HTML-is tuleb see kood. Nüüd ütlen talle, et review, update. Ja kui ma ta salvestan, siis ta mul tegelikult natukse aja pärast siia kohe sellisel avatud kujul tekib. Ja kui ta nüüd on mul olemas linki koguna, siis ma tegelikult ütlengi, et YouTube ja ma saan, olen selles keskkonnas kohe kohal olemas. Et miks ta on hea? Neid webmikse võib olla erinevaid ja ta võib olla näiteks ka iga aine avaleheks, et õpilased ise ilusti teavad või ka õpetajad, et milliseid veebikeskkondi nad mingi aine raames kasutavad ja kui ma näiteks siit avan eesti keele, siis mul ongi kohe kõik eesti keeles tunni raames kasutatavad keskkonnad ees ja mul on lihtne siit edasi liikuda, et tegelikult paari klikiga. Et jääb ära see meilide peale ja stuudiumites topelt saatmine ja käimine. Aga võib-olla siis vaatame edasi, et kuidas me loome siia lisalehti, kuidas me neid kustutada saame, kui midagi valesti läheb ja millised võimalused veel on. Et selleks, et midagi lisada, ma pean kindlasti tegema kõigepealt ühe kliki, kuna hetkel mul ei ole, siis ma ei saagi midagi väga siin ära märkida, et kuhu alla. Siis ma lihtsalt lähen ülesse paremasse serva ja pluss märgi kohal, et create page, ütlen talle, et loo mulle uus alamleht. Nüüd ma nimetan ta ära. Näiteks, kuna me tahtsime, et digitaalses õppimapis oleks e-portfoolio. Ja siin on see koht, kus ma saan tegelikult valida, kas ma jätan selle loodava lehe veebilehena, või ma panen ta announcementsina ehk siis blogi formaadis. Ja üldjuhul me oleme soovitanud jätta ikkagi ta tavalise veebi formaadina, et kui see just ei ole nüüd mingi minu blogi, sest vist oli blogi formaadis. Ja vabandan, Karin, kas seal on näiteks nii ka, et kas õpetajad näiteks kasutavad seda tundide kaupa või nad panevad kogu kursuse ülesanne või kuidas seda nagu praktikas on kasutatud? Ja ma ütlen, et paneda siis näiteks, kas ma panen enda nime alla või ma ütlen, et lisada lihtsalt sellesse kõige esimese kategooria lehena ja ma jätan ta esialgu esimese kategooria lehena. Sest natuke see peab arvestama ka nende liigendustega. Google ei lase väga palju nende astmetena kõrvale liigendada, ta tahab siis panna peitu osa asju. Mm-hmm. Ehk see kaheastmeline lähenemine on nagu kõige mõistlikum. Et ja esimese kategooria alla ma saan ilusti luua veel teise kategooria, aga juba teise kategooria alla kolmandat luues tahab teda peita kuskile lehe alla, et mitte siia nähtavale tuua. Ja nüüd läheb tegelikult lihtsalt edasi. Selleks, et e-portfoolio alla aineid lisama hakata, ma salvestan ära kõigepealt loodud lehe. Kas mõni selline ka on, kus juba on näha, kuidas nad on seda täitnud? Ma mõtlen just seda. Siis ma näiteks teengi ühe klikki, et ma hakkan looma e-portfoolio alla lisaaineid. Ühe klikki selle e-portfoolio peal ja lähen ütlen talle, et loo mulle uus lehekülg. Ja nüüd ma hakkan siis lisama näiteks kõige lihtsam... Alustada näiteks ajalugu jääb veebilehena ja ütlen talle ühe klikiga, et pane see e-portfoolio alla ja loo. Mm-hmm.
ajalugu täitsa olemas. Ja nüüd tegelikult see ainete allapanek peakski hakkama, et ma iga kord, kui ma midagi teen, siis ma lisangi enda õppiülesande tulemuse reflektsiooni ja otsustan, kas ma hakkan allapoole lisama või iga kord lükkan juba lisatu enteritega allapoole ja lisan üles uue. Et see on sellisel juhul, kui ma kasutan nüüd veebiformaati, aga proovime siis ka näiteks blogiformaati, et jällegi salvestan ära. No õpetajad teevad väga erinevad. Kui me räägime õpetaja portfooliost, siis õpetajate alateemad on üldjuhul enese täiendused, enda CV-d ja siis on kas lingikogud, kas tööriistad. Sageli nad ei toogi ainetena välja, aga kui me räägime ikkagi õpilase portfooliost, siis õpilane ju ise otsustab, et kui ta mingis tunnis midagi loob, siis ta selle aine avab ja siis ta siia aine alla ütleb talle, et muuda seda lehekülge. Lisab siia, et kui ma näiteks võtan kohe siit näidi see portfooliost selle, no, kas või selle ajaloo aine. Et siis ma jällegi, et miks mitte kõigepealt lisada ka õpilasele. Kas teises formaadis on ainult see Hetkel add mitte. files Meie hetkel tegeleme võimalus, loomisega või on see? ja tegeleme erinevate lisakeskkondade juurde loomisega, ehk kõik need Moodle kontod, sümbaloode, lingikogude ja kui meil nad kõik on loodud, siis me hakkame neid koondama juba siia mappidesse kokku. Et hetkel me ja tegeleme mappi loomisega, et seda kindlasti ei saa ühe tunniga valmis, sest õpilaste jõudlus on hästi erinev. Aga et kui ma nüüd proovin näiteks luua ikkagi ka ühe blogiformaadi siia juurde, ütlen jällegi, et loo lehekülg ja ütleme, et ma tean, et tähestikulises järjekorras, no näiteks aine õppimise alused algab õõga ja ta läheb kindlasti ajaloo alla, aga ma tahaksin, et õppimise alused olekski kõige alus ja kõige esimene, siis ma ütlen talle, et sina oled esimene lehekülg. Ja võib-olla ma ütlen talle ka, et sina oled blogi formaadis ja pane ta siis e-portfoolio alla. Kohe näeme ka selle varianti ära. Ja siin on ilusti näha, et siis ainuke, mis aitab seda tähestikulist järjekorda kuidagi pidi mõjutada, on siis see tõesti see numerdamine. Ja kui ma nüüd tahaksin siia õppimise alused ainesse hakata midagi lisama, ütlen talle new post. Saan jällegi kirjeldada ilusti lahti õppiülesande, lisada tulemuse, et ilusti on tegelikult olemas ka selles blogiformaadis HTML ja saan vajadusel viistutada ja reflektsiooni. Ma hetkel teen siia lihtsalt midagi ja ütlen talle, et salvesta. Kui niimoodi võtta, siis kindlasti õpilastel on mugavam kasutada võib-olla seda blogiformaati. Plus see, et ei teki seda ohtu, et kui ma hakkan HTML-is embed-koodi kuskile lisama, et ma midagi muud varasemat ära kustutan. Et selles mõttes on blogiformaat kindlasti lollikindlam. Ja kui juhtub, et seal on võimalik, ta on nagu statsionaarne veebileht, sa saad seal muuta, sa saad enteriga lükata varasemalt sisestatud allapoole või vastupidi liikuda, eks ju, lehekülje lõppu ja lisada uus lehekülje lõppu. Aga et mõni lehekülg me kindlasti tahame, et olekski statsionaarne, aga mõne puhul me tahame, et oleks võib-olla viimati lisatud asjad eespool, et see oleneb täitsa vajadusest. Ja kui mul tekib vajadus muuta, siis ma lähen täpselt samamoodi. Ütlen uuesti õppimise alused.
ja et see post, jah, ta ongi mulle, et nimetuseta post hetkel, postitus. Teen ta uuesti lahti, saan siin muuta ja saan uuesti salvestada, et kui midagi lähebki valesti. Aga jah, et ja kui ma näiteks lähen korraks ja tagasi, et mis on see teiste tasemetega, et nüüd kolmas tase, et kui ma siia ajaloo alla tahaksin luua päris oma lehekülge, et võime selle korraks lihtsalt katsetuse mõttes läbi teha. Noh, mis iganes seal võivad olla, ütlen näiteks aastaarvude lehekülg oleks eraldi ja ütlen, et see oleks veebi sellise statsionaarse lihtsalt andmelehe kujul ja paneda ajaloo alla ja loo. Ma näen tegelikult seda, et ta on isenesest olemas, aga menüüs Google üle kahe liigenduse väga näidata ei taha. Ehk siis, kui ma salvestan ära enda loodud aastaarvud, siis ma näen, et kui ma tõmban e-portfoolio ja lähen ajaloo peale, ma tegelikult näen, et mul siin see aastaarvud on täitsa olemas. Aga ta ei teki enam kolmanda liigendusena kuskile siia külje menüüsse. Et isenesest ma saan teda kasutada, ta on alati siin olemas, aga kui siin on postitusi väga palju, siis ta on kuskil seal lehekülje lõpus. Et puht visuaalses mõttes neid ju võib luua, aga mis võibolla ilus olekski siin külje peal näha, et on õpilase digitaalne arengumapp, on e-portfoolio ja siis näiteks veel mingisugused, kindlasti nad tahavad oma tulemusi või asju siia panna. Et kui öelda näiteks uuesti talle, lehekülg. Ja ütlen, et see on saavutused. Tulemused näiteks. Ja see ilmselt võiks siiski olla veebilehena, mitte postitustena. Ja nüüd on jälle minu otsustada, et kas ma jätan ta toppi või ma panen ta Pauli alla. Et võibolla õpilase jaoks on näiteks see palju olulisem ja see õppimapp on tema jaoks alles teise järguline, et anda nendele siis ikkagi see võimalus kõigepealt kõik isiklik siin välja tuua ja siis e-portfoolio alla. Miks mitte, meil vist olid siin pandud kui võibolla uvita oleks teada, et kas kuidas õpilasel nagu seda järjepidamine on kõige parem, et kas pannakse siis, ma vaatan natuke see eelmine küsimus, et ma küsisin ka, et kas nad panevad nagu tund 1, tund 2, tund 3 või nad panevad kuidagi temaatiliselt või mis see ennast praktikas nagu õigustab? Toetavad lehed. Ja digipädevuse alla siis me omakorda panime tegelikult veel netiketi, netiturvalisuse ja õpilastööde vormistamise arvutil. Et jällegi jätta kas iga õpilase enda täita või teha eeltäidetud kujul ära, et see on jälle erinevad võimalused. See õpilastööde vormistamine arvutil on jällegi. Kui ma nüüd midagi tahaksin muuta või kustutada, siis sai mõni lehekülg näiteks vale või valesse kohta, siis selleks on alati naamas ratta juurde öelda, et kas kustuta lihtsalt see lehekülg või minna ka manageerimisele. Siit ma juba näen eraldi kogu oma struktuuri. Ka kus etappis te ikkagi olete või mis sul see kogemuse pool on, et mis nagu õpetajatele kõige raskem on ja mis õpilastele kõige raskem on või tasub seda näiteks informaatika tunni järgi alusel teha?
et esimene see pääsuk olekski informaatika tund või selline arvutiõpetuse. Kui kellelgi on küsimusi, siis ma nüüd hea meelega vastaksin. Kas midagi veel näidata või? No ilmselt kui on blogi formaat, siis selles Aga järjekorras, kuidas millal te nad need midagi teevad, digipädevused siis sinna sinna sisse alla nad lõimisite? eks Ka kuidagi panevadki. teadlikult jagasite õpetajate Aga vahel ma ära, võib-olla et sinna ei e-portfoolio piiritlekski seda, koostamisse et mingid võib-olla sellised jätasin ka ülesanded, mis igale õpetajale tekitavad selle natukese pädevuse? enda otsustamise võimalust, et kuidas tema parasjagu oma aines tahab või kuidas tema seda näeks. Et õpilane on ju hea, kui oskab igasuguseid variante, et kunagi ei tea, mis näiteks on tasemetöös probleemipüstitus, mida ta peab selle veebilehe loomise juures oskama teha. Et siis võiks täitsa olla niimoodi, et nad võiks olla ka erinevad lähenemised, mida rohkem võimalusi läbi proovitud, seda rohkem oskus, et võib-olla siin ka ainete lõimingus on kõigil õpetajatel hea jälgida, mida keegi teine õpetaja on teinud, milliseid vahendeid kasutanud, et ka mitte väga dubleerida seda. See oli mu mõte, et Õpetajate kõige suurem hirm oligi kodulehe loomine, kodulehe täitmine, aga nii kui nad hakkasid enda e-portfooliot looma ja tuleviku õpetaja kursuse raames neid ülesandeid sinna sisestama, et nad ju tegelikult regulaarselt seda kasutavad ja samm-sammult õppivad uut ei juurde, küsimusi nagu et need praegu ei hirmud ole tegelikult tegelikult. kadusid. Noh, tegelikult Ma ei tahaks saa võib-olla öelda neid kadusid, häid et ma olen näiteid otsa näha vaadanud või ja küsinud, variante, et millised on et kas praktikas, tundub, aga et on praegu ma saan midagi aru, et raske, ainuke, kellel on aga praktika Eestis, on see Marina õpilaste puhul Kurvits. me näeme, sest seda näitab kogemus, et hetkel on küll see, et mõni teeb mõne minutiga need asjad ära ja mõnel lähebki terve tund. Et ta suudab igal pool kuskile vajutada ja siis jälle kustutada ja õiget kohta otsida ja lähe kõigil ühte. Me oleme seda õpetajatega arutanud ja me hakkame neid selles mõttes IKT ainekavasse alles kirjutama just selle mõttega, et jagadagi ära. Kõigepealt anda igal õpetajal valida võimalus, et mida ta juba oskab ja mida ta oma aineraames kasutab, näha, mis osad on kaetud ja seejärel hakata siis tõesti neid katmata alasid jagama ja õpetajaid eraldi selles osas koolitama. Esialgu jah, on valiku võimalus ja kui tõesti on see koht, et ta hetkel veel ei kasuta midagi või on väga sarnased näiteks mitmel õpetajal sarnased keskkonnad, sarnased siin vahendid, Aire on siis me kirjutanud, et püüame ka tuleb nendega ilmselt jõuda praktikas järele kokkuleppele, proovida, et küll siis need midagi küsimused ka vahetada, et tulevad, et õpilase praegu tundus jaoks suht lihtne oleks ta tegelikult. ikkagi võimalikult Et ei mitmekülgne, ole. et samas aines või igas aines siis samu asju teha jälle korduvalt. Ma usun, et see seisab ja kõikidel koolidel veel ees. Tublimad on teinud, ma tean, et Pelgulinna gümnaasiumilt võib juba küsida ja Gustav Adolf ka jagab juba mitu aastat hea meelega. Et haridustehnoloogide poole pöörduda nad, Birgi Loorents, Ingrid Maadvere, Meeri Sild, et nendel on väga häid asju ja nad Kuidas kindlasti hea teha? meelega jagavad.
aga põhimõtteliselt see link, mis sa alguses panid, seal on need digipädevuse materjalid ja Minu need poolt asjad on on kõik seal olemas, jah? Et seda saavad need koolitusel osalenud igal ajahetkel ka uudistada. ma usun, et neid on teistelgi, aga nad lihtsalt ei ole avalikult oma blogides väga väljapoole näidanud, sest ega see e-portfoolio ei ole ju ainus variant, et ma tean, et Lilleküla kasutab ja ma olen ise Meeri koolitustel käinud õppimas, on juba Evernote'id ja asjad, mis on nutiseadmete põhised. Ehk siis nad on õpilase personaalsed õpikeskkonnad, mõne sekundiga kõik asjad on talletatavad, mõne sekundiga märksõnade järgi leitavad, aga nad ei presenteeri neid siis avaliku kodulehena ja väljapoole. Aga võib-olla see õpilase digitaalne arengumapp selles mõttes ennast hetkel õigustab, sest siin on tõesti näha see, et õpilane esiteks harjutab tõesti ülikooliks, kus tal ongi igal pool veebikeskkondades ja blogides õppimine, avalik õppimine, avalikud e-kursused. Et see on ju samm tegelikult avanemise poole. Plus see, et me tõesti näeme seda ainete vahelist lõimingut ja õpilasel endal on see kindlus olemas, et ta teab, et ta on need asjad läbi teinud ja kui see tasemede ükskord tuleb, et äkki ma siis ei peagi kuskile laia veebi minema surfama midagi otsima, vaid ma leian selle vajaliku enda mapist ja ma olen selle tegelikult ja juba läbi teinud. Aga kooli puhul sa alustaksid sellest õpetaja e-portfooliost kõigepealt ka, et nad saaks selle elamuse kätte ja Ja meil on HITSAga selline kokkulepe ka, et me õppeaasta lõpus jagame enda piloteerimise kogemusi ja ma usun, et äkki siis need teised, kes on katsetanud nii ka Kuressaare, ühinevad meiega, et see võib päris huvitav ja õpetlik tulla. Et hetkel jah, mis mina oskan rääkida, on see tehniline pool, et mida nagu selle põhjavalikul jälgida, et mitte rappa minna. Ja see on see näidismapp ja siin on sellised alamkategooriad loodud ja eri ainete all on siis eri võimalused, versioonid ja me kindlasti täiendame seda, et seda tasub aeg-ajalt ka piiluda, et kui meil ilmneb, et midagi on võib-olla kuidagi lihtsam või mõistlikum või mingisugused võimalusi veel, et Google on küll hästi hea selles mõttes, head Kas rakendused, neid nad on baase on tasuta, aga võimalik ka vahel kohe nii-öelda mingite kopeerida, et rakenduste kõigil õpilastel puhul oleks see midagi tuleb esimene plokk juurde, näiteks aga mingite digipädevust oma rakenduste koheselt puhul olemas? ka mingisugused On siin küsimus valikud tulnud. näiteks kaovad, Et kes oletame, on et ma avan Google Google Formsiga Sites kokku ja puutunud, siis Jõhvi kui ehk kool varasemalt juba jagab õpilastele minuga tegelikult väga netiketi meeldis just see turvalisuse ja disainimise vormistamise. pool, siis millegipärast See uutemates küsimus tulnud. versioonides on see läinud väga selliseks pinnapealseks ja need võimalused on hoopiski ära võetud. Et tulenevalt jah muutustele me selle mapi jätame sellise näidiskujul. Võib-olla siis täidame ära siit netiketi põhja, lisame juba siia, et mis siin võiks olla neti turvalisuse kindlasti, millist keskkonnad, millised lingid, et oleks Aga see kõigil õpilane saab panna siia minu sõbrad või minu mingisugunegi näidi teised sees, et lemmikmapid või kuhu midagi poole sellist. vaadata. Aga loomulikult see on iga kooli, iga õpetaja, iga õpilase enda otsustada, et kui palju ja millises vormis ta enda mappi selle lisab. Ja loomulikult, isegi, mis ma Ehk ütleks, et minu kes ei ole veel sõprade ühinenud tuleviku õpetajaga, igal mapid juhul ühinege, näiteks või minu et see on ju õpetaja mapp suurepärane või midagi võimalus. sellist. Õpetajad kardavad alustada e-õppe vormis ja väga paljud ei saagi e-õppe vormis tihtipeale hakkama või seal No on ma kõik muud Krista, teie kliiniline küsimusele ma järjepidevus vastaks, ja et ajaline. see on niisugune kannatlikkuse Aga kui küsimus, sa et ikkagi koha elu peale on saad endale näidanud, et kui ta koolituse ise läbi ei tee kutsuda, et seda HITSA ju ja ta pakub seda arvestab, et keegi võimalust teeb kuskil mingid koos põhjad õppida ära, ja siis tal koos see teha, et kulguse ületamine jääb ideaalselt kogemata. toimib näiteks Et õpetajate parem muidugi vahel on ju see, et lõiming, tehakse et nad ei seda pea seal seal neid kuskil tunnis koolituse koos koduteid ja ta pusima ise üksi kogeb kuskil seda. e-kursuse võtmes, vaid nad tegelikult moodustavad rühmad paari kaupa, kolme kaupa ja teevadki, sooritavad oma projektõpet, uurimispõhist õpet
ilusti ainete vahelises lõimingus, et kool võidab sellest kindlasti väga palju, kui ta tellib koolituse sisse ja õpib koos. Ja samas ka me astume ühte sammu, saame oma vahel kokku leppida, et kellele mis rohkem meeldib, kes mida kasutab. Me just kui vaatame ühel tasandil ühes suunas. No seal võivad tal ju olla tõesti hobid ja kõik muud asjad, eks ju, reisid ja... Ja siin küsimus ei ole rohkem tulnud. Miks mitte, oota, siis ma Krista, tegelikult peaksin kirjutab tegema midagi. koopia, et ma loomulikult ei taha kohe enda mappi selles mõttes muutmisõigustega kuskile Ütle välja saite. anda, et siis on Nii jälle et... see oht, et keegi kogemata kuskile midagi kustutab. Aga ja koopia tegemisel jällegi, et kui me oma täiendame, et jah, kes otse pöördub, loomulikult saab ikka koopiat teha ja hea meelega jagama. Aga jällegi... Ja ikka saab. Saab ju seda teha näiteks siia oma keskkonna alla, et kui siin on tema lehekülg, siis mis iganes vormis ta ju saab siin välja tuua enda keskkonnad, enda linkid, enda blogid, kui ta juba midagi peab. Et need saab ju kõik ilusti linkidena välja tuua. Tead, mille ma sinna veel paneksin? Miks mitte? Mm-hmm. Ja tead, mis täpselt ma niimoodi, sinna, nagu me oleme siin, kas seal digipädevuste mis hulgas iganes on ka see korraks info avada, otsimine ja mis ma leidsin, allikakriitilisus, et Marina need on. teemad ka kuidagi on mingi moodulina või vaata see, mida rahvusraamatukogu ka õpetajatele pakkus, seda info otsimise koolitus oli. No see sama, et... Ja selle mõte on ju ikkagi täita ära üks digipädevus, mis ongi kodulehe loomine. Et ta täidab ju alate struktuurist, et kui tuleb probleem ülesanne, et palun selline projekt, looge kodulehekülg ja sellised alamlehed, siis ta teab, kust see käib ja kuidas ta käib, et eesmärk on ikkagi selle kõige praktiline läbi tegemine. Ja võib-olla ka siis kokku koondamine, et see mapp ise ongi see, mis koondab kokku. Kõik ülejäänu, et mida iganes, siin võib ju oma loovuse ja mõtetega minna veel üks kõik kui kaugel, et keegi ei ütle, et ta just selline peab olema. Aga mina lõpetaksin, kui on kõik. Siin paljud Ja on juba no, loomulikult kõike võib kopeerida said pihta ja ja tegid juba näete, siin on allikast. olemas Aga mulle tundub jah, et see on vaata küll see hästi palju näidisitsents, räägitakse sellisest et üldpädevusest õpilastel nagu jah, et allikad mis võib-olla kriitiline võiks info veel siin otsimine. osadest Et olla, mille see peale on me ka oleme mõelnud, kindlasti aga me ei ole teema. veel siia pannud, Ja et on praegu on ju vaata digipädevus, on suvaline olemas Google'i link ja see on kogu otsing. neti turvalisus, et kindlasti Seda. üks alamteema võiks siin veel olla autori õigused ja Creative Commons litsentsid, et siis tegelikult see litsents ju ütleb küll, et viita autorile ja jaga samadel tingimustel, aga mina hetkel ja, ei pea küll vajalikuks, et keegi peab minule viitama, et see on lihtsalt välja pakutud üks võimalus ja toetada siis kõiki õpetajaid. Et siit võib otse kõiki rahulikult kopeerida, no aga olgu siis. Et mis vähegi silma jääb. Õige. Aga tundub, et enamus on vist rahul siin ja küsimusi ei ole, et siis vist on kõik see kord. Et aitäh teile kõigile ka. Jah. Ja neid on ju hästi erinevad, aga siis ongi see, et siis ma peaksin tegelikult, me korra mõtlesime selle peale, et kõik need viis valdkonda veel eraldi struktuurina välja tuua ja veel neid hakkama täitma. Aga tegelikult ma usun, et need asjad on juba lõimitud kõikidel koolides erinevates ainetesse. Et meil täpselt samamoodi, et siis ma ei hakkagi siia neid eraldi välja tooma. Neid valmis e-kursusi on tõesti erinevaid ja enesekontrolli teste ja asju, aga et need jääksidki siis juba. Et kui on soovi, loomulikult tagasiside selles mõttes on oodatud, et
et kui õpetajad soovivad seda infot, siis me võime ju siia, mitte siis siia portfoolio näitesse, aga näiteks siia alla sellesse osasse, et millest alustada. Tõesti näiteks need viis valdkonda tuua lahti ja tuua siia erinevaid näiteid ja asju, mis on juba olemas, aga et sellisel juhul on ka minu üleskutse teistele, et kui te teate häid materjale, kogume nad siis koos kokku.